Praise the Lord, Hallelujah, Kaitor kaham, bini hamjakma, Khairokma, Paiphlaiya, Chung jotobai tongo. Amen. Puilano ang kathang kaplay Kaitor no Hambai, tay norok nai tong nai rok no Hambai. Ano norok belai khabacha ruo. Norok belai ano encourage klayo. Kaitor ni kok no sanani bagai. Belai tong thogo tini ang norok bai Kaitor ni kok rok no share klai kabang ma hamari ang yachaka. Tay ang norok ni bagi bo suriwo Kaitor ni thani norok bo Kaitor ni hamari akathang kok no norok ni khao tongai hamari manani bagai. So norok ani korang knawi no semak nani korang slai jakam kongrai engka ke kebangma sickness sok tongo anyway no problem teba angkoi nai norok ani bagi surdi jeno Kaitor ni muchung mati tongai Kaitor ni kok no share khai manani bagai. Praise the Lord, hallelujah. Chochung laitang nai video salaika chala rok ni kebel no thui. Tabo wanso go je bri rok no kha chala rok ni almost kebel ni bor wanso gi tong mano. Ya diba? So chala rok tini norok bo saiman di bri rok ni kebel tamo. So ang o video ni bising te tamno kok to no ni muchung ngkang kang ki abose. Norok o weak no saiman man yaglo bor rok no ta thangdi. Ang obono samani ka chini bororok chini weak no sawi maindia aboni bage a durubolo kelai chung sumsogo kelayo chini kebel chung saimen ni bage ang o video ni bisingte tamono sanana inka abuse chini kebel no cd tai a kebel no Kaitor ni thani ya phari krak indi abuse ga aboni bage chung jotono bahan buthai borok kebo asak perfect krei chini jotono kaisa tai kaisa kebel tongo gahapono chung joro bahan buthai ni borok nge chung sini kebel no saimanya ngai soitani khyo kalayo aboni bagi tini ang video ni bisingte abono norok no sanani muchungo. Praise the Lord, hallelujah. Bri rok ni kebel tamom bri rok ni first kebel ningka abono bekha norom belai kana kelai kana soft heart bri rok. Amun bagi ang norok no kabang ma kok sanani thangya but kaisa point no norok no sanani muchungo norok abono one sok di norok abono dia wi nai di bisas khlai buri rok ni bekha belai khna norom first point ama borok ni kebel buri rok ni bekha belai khna norom aboni bagai chela rok buri rok no abekha norom ni semanai buri rok no sanmang bri rok ni bekhano pai kibiwo. So ani khazani bri rok be strong joto jora bekha norom tangdi norok belai bekha norom khangan ke norok no bui thungnai tabo kebangma bri sikli rok thungjagai tongo chala rok bai bekha norom ni bagai. So Kaitor si norok no bekha norom norkha bekha kaham norkha aboni bagai abono kaham lamao se use klaidi kaham nangma jagao se kha norom ungdi krak na jorawo krak ungdi ama belai important aboni bagai kubui bai tongna ni nango amaga a kubui bai tongna ni bagai sinoro bekha norom nga nango but bui bai sanjaka bui bai omohai sajaka anga ke norok kha norom ta ungdi bri rok ni belai kan bekha norom sanjaka anga tongoi manya reiruo bui bai hamya sajaka kisa misa nga ka bekhao belai tekto nangjago belai kan dukhu ngo belai kan frustration rok phayo depression rok phayo buni buita ma sana obohai rok ngai but ang norona sana muchung be strong don't worry nini Kaitor nono sanam kha nini Kaitor nono hamjago abuni bagai borok no depend ta khaidi borok tamsa abnu ta khna di Kaitor nono hamjago Kaitor norok no belai khna kha chango kha kochombo norok no abun bagi be strong krak ni bri rok bekha norom ta angdi asuk joto jorao aning belai bekha norom kangke borok nono thungnai. Praise the Lord, hallelujah. Second bri rok ni joto joran hamjakma jagao problem tongo hamjakma belai kana problem tongo. So norok saimana nango je bri rok norok bahai ke hamjaknai nini bagi sab partner kaham tabo ang norno sungnani muchungo arranged marriage da kaham na ke love marriage baksa basana love marriage abule sekang bare bebak no saimano bebak no shio ani bihik tamo ani buri bahai nai ani chala bahai nai love marriage सबसे best arranged marriage le kaijak man ulo saimano bahai ke nai ni sao but angle no ronok sanai
Arranged marriage bo kaham, love marriage bo kaham. But joto ni say kaham ko ngangke kaitor by thepajak mani. Joto ni say kaham ko ngangke kaitor by chongai rejak man abo joto ni say best ko. Abo ni bagai ani Kristo ni sajegro. Kaitor norokno hamjago. Abo ni bagai norok hamjakma problem kelayo tam ni bagai ngangke norok ni personal decision by norok choose kelayo borokno. Celano choose kanya segang norok kaito ni tani surya. Iben orang ang beri celarong no besana mucungo. Beri no select kanya ni segang ni lang mau neng surya. But sini kebang ma intention hai mea tonggo beri bayi tong nani. Celano nosto klay nani. Amahai. But celarok ni bisi amahai intention ko beri rok no thuya karena ni hinai. But beri rok ni asik ajagawo borok ni asik amahai intention kray. Engai mano tabuk ni jorok kebang ma beri rok no amahai tonggo 50-50 engai mano. But most of the beri rok no borok ni bekha belai ken norom hamjakma o. Praise the Lord. Hallelujah. Ani Kristo ni ta kugrok te buku rok norok nang sana mucungo. Hamjakma o chini langmo tam ni bagi problem phai ngengengki. Hamjakma o chini mucungma tei no bebak khlainan nayo. Jodi chini mucungma tei ingya ngangge jeng bekha dukhu ngo. Beri rok norok hamjakma celano nini bekha o jagarnani sekang wanso gyawi neng dakti jagarmani bagi tabuk norok ni bekha o dukhu tongo. Nini celano neng omohai khlainan mucung khlai mania. Nini cela coak nekrak, nini cela drug addicted, but love is blind. Hai ni bagi hamjak mau nak lagi tongok ke bang mau beri rok. Jadi cela nini bagi perfect yang ya kari dedi, no problem. But hamjak mau beri rok ni ke bang mau problem kok tongok. Because hamjak mau bisi bag wana ma fine rok ke beri rok. Cela rok bo wana wo, but beri rok 60%, tai cela rok ke 40%. Hamjak mau ti belai wana ma tongok. Praise the Lord. Hallelujah. Second point hamjakma problem. Third point norno sana mucungo. Hamjakma manna bagai celano sak yapare rema. Kebang beri rok tini mistake klayo. Ang bono ani sak no yapare ang bobai sex klaijak hangang ke bo ano hamjak kegana. Baksa YouTube rogo mah ke motivation klayo. Relationship no strong kaina ni bagai sex nango nei. Relationship no crack strong kaina ni bagi ngengke sexual activities nango ni so. But according to Christian ni teaching go Christian ni prungmungo ngengke abo absolutely wrong. Absolutely wrong. Piatini ani beri rok norong nang sana mucungo. Norok acelani besak ni hamjakma acelani aroni hamjakma no mana mucungai norok ni besak no nor yapari ro jeno hamjakma tu da manoh nei. But engla because norok celarok ni nature no bujina nango. Kaitor no ching joto celarok no sexual desire rekha kebang ko ke aboni bagi ching jepro relationship of phayo chala bai beri hamjak layo celarok nung bai tik no kok sanai but puila kaisa kok no sungai ano sex klai redi ni sanai. Ano sex klai redi ni sanai. Abu norok ni laibo already ni experience ka norok hamjak lai khangang ke nini boyfriend no puila abono sana ano sex klai redi nei. But tini kebama beri rok hamjago nei nijini besai aba nijini boyfriend no nijini besak no ya fare riwo. But it is not good. Abo sotik ya, amo shoya. Abo ni bagi ani beri rok norona sana mucungo. Kebama beri rok tini amo hai ingo je sakno yapari rimani yaglo cela ba yakar jagai regret ingo guilty feel kayo amun bai baksa beriba sexual relationship mani yaglo cela ba yakar reja kha nei baksa ba suicide khai tiyo ga baksa ba te ba feeling ingo but ang tin rono sana mucungo jadi cela nono sex claria nei nono kakna mucunga kaktung kagirdi no problem tamo guarantee tong nang bai kajak mani yaglo alada beriba tong nei aboni kuni guarantee tu da tong so kaisa kok no moito naradi celarok sanai no but norok abono taradi kaisa gesini sekam amo celarok ni weak abo norok kaisa romoi na di je norok ni abo kaisa belok mong hai ba temptation nai celarok norok no sanai no because abo celarni nature no celani nature norok no bo sanai no but abo renai ria abo nini thanise jodi celano no sanai neng ria ngai bonono kakna mucung je kakthung nini bagi kebama celatongo nini baik kebang macela tongo because neng wan sok di aboni bagai belain important norok ni bekhano crack lay di
Sanai borok bo sanai no but nung krak ka tong de nung sadi kaijakma ni ulo simise ang no na ani besak no runai. Being a Christian, be strong ani buri rok. Sikli rok norok krak ndi. Nini besak no laite sakatar di, but you must understand that 1 Corinthians chapter 3 verse 16 tamsa aro 1 Korinni tini sulo tamsa norok sawi manyeda norok engka kaitoni noktar pia kaitoni pola norok ni bisingo tongo chini obesak nga kaitoni noktar especially norok nang sana machungo tama burai tama sala chini obesak nga kaitoni noktar abo kaitoni pola chini besago tongo nge jodi sing kaijakman yaglo se sex klaimano ngangke kaijage sini sekang ani boyfriend no kaham rnani bagai ani relationship crack nani bagai hnai ani besak nang yapari rekhang ngangke bahai ngai pola katan thani paitong painai no way pola katan thani paitong painai no paiglak so jodi nang nini besai ni nini apa nini boyfriend ni hamjakma na manna muchungu nini besak no yapari kangka you are destroying your body dan nini besak no nosto klai tongo tamsaka rob elambak nikok your body is the temple of God nini besak na kaitoni noktar pola kathani noktar aban bai kathar katongdi important but very often chung sini noktar girja nok no ko chung poriskar ka klayo but chung sini obesak no ko pogai thangka church ni sai nini obesak setebo important. My dear girls, all church is saying no besak setebo important aban bagi no besak no se kaitoni besak kathar katona nango. We have no guarantee chini kun guarantee gari chingkana kathang tongnai tan jena kathang tongnai jodi sing all sexual sin by without confess jodi sing thei thang kanga chini phola boros sokai nai aban bagi bagi se one sok na nango aban bagi strongly jodi ni achla ni no sex man yakar namu chudi yakar thung yakar di no problem break up khai no problem you will get better one neng kaham manai so kun guarantee to no sex riani alada bai thangnai ka amhai kunu relationship ya there is no true love. So hamjakma ni kok sana thaka abo hamjakma belai kaham abo kaitor rumani no but a hamjakma bahai abo chung semana nango. Praise the Lord. Hallelujah. Abo ni bagai chung elam bago pore kete kisa nugo 1 Corinthians chapter 6 chapter 6 18 ni simi 20 chapter 6 18 ni simi 20 oro pori hui chung nugo nadi aro khnadi buitala tomungno kibidi tei sumsok klaima rok abo borok ne besago bujakya tamoke buitala engnai borok bo bini besakno sumsogo kiklayo. Praise the Lord. Hallelujah. So muito naragdi at buitala mane ke a sex ni sumsok sexual ni sumsok klaimani abo belaikno chini langmawo chini besago deramong tubuwo belai koto deramong tuwo tabok ang norno sana muchungo chini triprawo tabok tam ni bagai deramong phai because of sexual activities ni bagai SIV rugbo bari wi tangka especially sikli rock norno ang sana muchungo abo bai norok huske tongdi nini besak kaitoni nokthar aban bagi sawo buitala tomung ta tongdi asum sok ni samung no ta klai di nai jadi atla nono yakar namu chungte yakari rithung no problem beri-rok krak ni bekha krak ni tawana di kaitor nono hamjago neng kaitor ni bagini ni sakno kathar katongka kaitor bo nono hamari renai kaitor bo ni bagi ketal kaham borokuk nai tu benai bagi don't worry break up nano te asa khad kota nandi because nini bagi abo best kan nang yakare di no problem because abo nini future ni kok nini tinang kaham nganango nini tinang nang han just simple decision nawi nini langmono nosto taklai di because a tinang kolok abo ni bagi ani kristoni sikli ro be careful buitala be careful sexual sumsok be careful ambage ani beri rok norok tini ab selani hamjakma mana bagi norok ni besak no yapar mane ang norok ni Br.Sukanta sana abo absolutely wrong tardi ta khairdi ta tongdi jadi nini boyfriend no horror ringka bara no ko phaidi don't go ta thandi no sadi ang kaijakman yagulos no yapar nai be strong crack ni baka ambala important because neng saimandi nini besak ka kaitoni nokthar or porike nugo norok sawi meda norok ni besak engka norok ni bisingo tongnai phola kathani nokthar a phola kaitor by rejak mase so besak se special gift chini bagai kaitor by rejak a phola kathar chini bisingo tongo chini bisingo
Jadi sing asumsok bai kerengkang ngang tamu ngi tang nai sini abising ni apola ketar ketui hai ngi tang pai nai pai mai yang nai abon bagai huske tongdi beri dok huske tongdi norok ni bekan norom abon bagai ang tin norok no sana ni mucungo krak di no mean no no mean no omah hang di ihi ke ihi di krak di yakran nang yakar di for the sake of God Kaitor ni bagai yakran nang yakar di no problem Kaitor ni bagi kaham kok no tubunai Jeng ora bisa porikan nogo bo norok no paikam abo ni bagai Kaitor lobjak na tui ke norok ni besak no samunggo penangdi praise the Lord hallelujah ambagi Kaitor sungno paina kha bai ke Jisu Kristo kruso kanta bucagai thima bai chini asum sok no bojoto na faith clarika abon bai bini right tongo chini besak no Kaitor mungno lobna ni nangnai hnai Amo jadi sini besak no, sing jadi sumso ke kikle nostok lai kang ke baing nai. Ceng Kaitor no baik ke cino besak. Tawan suri je Kaitor no suri man ceng bukuk bai suri wo, bukuk bai simi suri kan ngoni no. Sini am besak no ketar klai bini tani yafare de mana abo jotto ni se suri mem kotor ku. Amo bagai ketar sengan nango ceng. Amo bagai ceng Kristen no jotto no ceng perfecto ngi mainya bat ceng cesta klayo. Abo no Kristen. Kristen ok cesta kalau je ketar ke tongna ni bagi tabuk aro video nanya rok kebang borok tongo norong ni Kristen ok tebe sa hamia samong klai bela norong Kristen tebe beri sinalok tongo ang se sini Kristen ton kaham bunai but chung cesta kalau teaching kana bagi as a Kristen ngai kaham ke tong di nei as a Kristen ngai kaham ke ketar ke tongna cesta klai di ni chung purunggo praise the Lord hallelujah abon bagi jotoni yasi somai da but sini Kristen jotono perfect kaham obohai kunu kok ang saya But sini Kristen mah hamia jenis tongo, hamia samung klai tongo, sumso keleng kelegi tongo. But a borok ni bagino tini ceng o YouTube ni bising te kok sana na yoje abo caya omahai samung tak klai di nei. Praise the Lord, Hallelujah. Abo megani Kristen ni takuk tai bukuk song moito narak di. Any situation, don't give your body to your boyfriend. Any condition, any situation paitong nini kagna ni zorapan paitong jadi nini besar nini boyfriend no deher san kangangke no ni sadi. The WhatsApp te je foto rohalai mani WhatsApp te je foto rohalai mani so stop khana nango buri rok belai bekha norom boyfriend mai sanja ka tongai mainya o ano naked ke foto rohade omono foto bui rohade inga buri rok tam khlai because bekha norom tongai mainya hamjakma chalani bagai foto bui rohoro but be strong crack di abo chaya muitu nara di sumsok abo karen hai karen tangka tamung shot ngo jadi nung sumsok like ni langmo deramung painai because soitan chino singho adama cha ke nai tongo bupuru wakrup na bukuru sukrup na chung sawi mainya but chung be alert who's ke tonga nango almost bela important praise the Lord hallelujah aboni bagani kristoni sikla sikli rok norok no ang sanam chung norok bujina nango chela rokni week tamo borok abo norok no sanai no but norok bujidi borok ni week tamo borok abo sanai no Abo pia norok bini celarok ni week no bujidi celarok ni kebel tamu borok sanai bat taradi rekat sumsok ng tanai neng simi sumsok lai bat celabo sumsok lai nai neng ba sumsok lai nai praise the Lord hallelujah abo ni bagi wait for the right time right time bufro kaijakma ni ulo but ang kaisa comment no ka so meaningful but false idea nai so my brothers ang norono sana muchungo so meaningful but right idea. Before marriage, we cannot have sex. Before marriage, we cannot have sex. After marriage, only sex. Abo kaisa oboro muito tongna nango. Meaningful but idea abo best. Before marriage, no sex. After marriage, sex. Praise the Lord. Hallelujah. Amun begini wait for the right time. Wait for the right time. Berirok, be strong. Krak endi. Amun bagi ang obidu ni bisni abon norong sana mucungo ani sikla sikli rok especially ang norok ni bagi obidu no tubu mani no norok ni kebel no bujidi so budi rok norok krak endi norok celarok ni appreciation mana ni bagi norok ni sak no yapari taradi be careful hus ketong di ang tebo kok kebang masana mucungo but video belai logoi thangnai but ang khak khayo je o message by o koktun by norok ni langma slai jak nai te norok kaham karak decision nai manai ni so relationship no tui ang ta ang di se but relationship nango but ketar ke tonga nango
tani bagi elambak samani kok sini besak bai ceng kaitor no lob nango celabo besak bai kaitor no lob nango beribo kaitor no lob nango aboni bagi ceng pui langga sini besak no kathar kaitor no ni nangnai abon bagi tabuk ni sikli rokni langmo joton se kotor sumsok ka abono sex ni sumsok so abon bagi chini joton desire tongo nei ceng mana mo chunguni ceng jotono abo hai klaike abo ungya kaitor ni beskang abo sumsok kotor ngai thangnai. Praise the Lord. Hallelujah. Abang bagi kaitor kaham bini hamjakma Paiphlaiya nung nini bekha kebel fonong thung nung kaitor ni thani faidi kaitor no fan renai pola kathar no fai kobol fainai nung kathar ka tongna ni bagi abang bagi kaitor thani suri di salbrum bible pori di salbrum suri di o kaitor no fan redi o kaitor ni pola kathar bai kobol di anga sumsok bai hachal ka tongna ni bagi ngi mano chung belai kena weak ajaga temptation of paridatana kelagai tango but we have to overcome pola katar chungna fan ka ajaga ni overcome nani bagi apuni bagi chung surina ni nango nok tharo thangna ni nango kai to ni kok porina ni nango video haime naima rokno stop khana nango video kaham no naidi preaching video naidi ni life slide jak thana thai. Praise the Lord. Hallelujah. Bagi kaitor norok no hamari klai tongtung sama jaga caya tong kangke ang orang tani jisun yang menakar masano ani bagi strudi jeno ang bo kaitor ni kok no te kaham ke piri mana bagi hambai.